בידיהם אני יש להם עין. Кому сложно двумя руками, можно делать одной рукой вначале. Виталий, переводи. אוקיי, למי שקשה יכול לעשות ביד אחת קודם. Кому сложно двумя, делаем на одну руку. Као, קאו. Жоу, אתה יכול לקרוא מה שהם כזה. Цай, Ань. Као, Жоу, Цай, Ань. У кого получается на одну руку, пробует, соответственно, другой рукой. מי שסיים עם יד אחת יכול לנסות ביד שנייה. Не наклонять голову. לשמור על ציר האנשים בגוף. Пробуем двумя руками. ועכשיו ננסה שתי ידיים. יש להם עננים אחרים. מעל עודם עננים אחרים. אותו תרגיל. Разноименная рука. עכשיו שתי ידיים שונות. אחת מול השנייה, נו. Здесь предполагается бросок, но падать не обязательно. כאילו, כאן זה הטלה, אבל אנחנו לא מתאימים לזה. Если кто-то хочет, могу показать. Кто אם מישהו хочет רוצה упасть, если ליפול, кто-то хочет упасть, покажу. אם מישהו רוצה ליפול, הוא יכול להראות את זה. לאט. Если не хотите, да, то есть выглядит так. Я хочу пойти туда. הוא רוצה לעבור לכאן. Поближе подойдите, пожалуйста. תתקדמו בבקשה. Я хочу пойти туда. Окей. Он меня не пускает. Не הוא пускает. רוצה תנועה לשם, אני עוצר אותו. Тогда я толкаю руку в эту сторону. ואז הוא בא לכיוון הפוך, Он сопротивляется. אני מתנגד. И его сопротивление идет в эту сторону. ואז ההתנגדות שלי בעצם עוזרת לו לבוא לכיוון ההפוך. Эту силу я подхватываю ואז כוח הזה הוא... проворачиваю всем телом. ואז כוח הזה הוא משתמש בכוח הזה Это као. ועושה סיבוב. זה Это קאו. као. Я делаю шаг на него, разворачиваю צעד, руку, джоу, סיבוב היד ג'ו, и подстраховываюсь от этого локтя. והוא בעצם מגן את עצמו מפני תנועת מרפק. Усилием ань другой руки. בכף יד שנייה בכוח עין. Пробуем. בבקשה. Я показываю, что хочу сюда выйти. Вот эта техника, наверное, тебе известна, да? Ты сюда не пускаешь, потому что туда вообще пускай, да. И вот сила, видишь, куда тебя выбрасывает? Пружинка. Я на нее сразу. Джоу, Ань.